Ho koj yog Hwj Txob. Peb saib koj ua kua txhiab peb noj soj. Peb tuav txawj ua lawm. Ua cas koj muab roj huv xwb na? Muab roj, tau dub, muab ntsev, muab nuas, muab kua txob. Mas txhiab mas mam pleev. Txhiab mas mam pleev xwb. Es koj cov roj twb tsis yaj ne. Yaj hos. Koj twb tsis tau muab kib ne los yog koj ib ntsis koj kib. Muab sub txhiab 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 ces tau lawm. Cov ko twb yog Hwj Txob kab. Xyab Txob muaj tim tsev xa mus xa mus. Neb tsis tau noj tshais na? Noj lawm. Ua nruab hnub nrig no. Neb yuav? Tuaj peb tug noj nkawd laj laj pub lawm. Tuaj seb, tuaj wb tuaj noj no wb tias seb yog npua feem kaum los yog cas hais lawv rau. Tsis yog tias nqa tuaj neb tuaj noj no. Wb coj mus tso nrog niag quab na, txiv tias tso nrog niag quab na ces quab ces yeej tsis tom no, coj mus tso nrad ces heev heev li os. Nws tawm los nyob tau ob hnub sab nraud. Tuav na Xab Mooj. Es koj yuav li ko. Tsis muab. Nws tseem txhiab npua noj. Niaj hnub nyob xwb na. Niaj hnub nyob ne, nag hmo kuv twb hais tias peb nyob tsev peb ua taum paj noj, peb tua qaib noj, peb hnub no peb tua npua noj. Nyob tsev niaj hnub nyob tsev xav tswv yim tias yuav noj li cas rov qab. Dab tsi os? Kuv twb muab rau Tshiab nkawd lawm, ib cas ces koj mus nug ntawm nkawd. No, ntawd mas. Koj chob pem qhov ncauj tuaj thiaj yooj yim ua. Chob pem qhov ncauj tuaj thiaj yooj yim na has. Cas kam muab niag pas no loj zog lawm. Tsis khwm li no, tsis khwm li. Twb pom kev cuag no ne. Tsis khwm thaij li. Kuv lub twb pom kev cuag no los. Ib txhiab na, txhiab lawm. Vajtswv mas foom koob hmoov rau peb mas muaj noj muaj haus txhij txhua tab sis teb chaws tsis thaj yeeb kiag. Ua li no mas koj na, nyob zoo. Yeej yuav tsis plhawv tau hauv thiab. Ntxeev ho, muab ntxeev ho, muab ntxeev kuv tso ib qho, tso rau ntawm tso soj. Twb pab thiab thiab. Yuav tsum ua no mas. Tso ho. Tau, tau, tau. Ib ntsis mam li tiv. Lawv cov tiv tab tom nte ib tug yuav coj los tua thiab no lauj. Lawv mas tej zaum lawv tus loj. Peb mus saib na, peb mus saib lawv yuav txhiab tus loj, tib pab poj niam tseev npua xwb na. Yog lawv tus twb txaj niam tau txhiab. Qhov ko ho cia li haib zog lawm thiab. Thaum twg mam daj rhuv. Nws taub hau ntshe tsis siav tau as. Kev dej kev txhiab los yom. Koj ib tseem tab tom ua qab qab, ua qab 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 qab. Koj chob neeg. Ib ntsis koj rov qab pw na has raug koj. Ub, dam lawm, pib dam, pib dam. Nram no siab zog sub mas. Txog kom xwm yeem thiaj li. Qis ka. Laib. Ub. Puas los zoo os? Lawv cas tseev npua tau txom nyem luaj li. Tib co poj niam heev. Cov no tab sis cov no twb puav leej ib leeg tug txiv thiab na. Nyuj na puas muag na? Saib puas muag mas. Yog ua li ntawd. Tshuav niag ntawd thiab niag xyuas yau ob niag vim yog. Lawv tuaj mus laus tag nrho tau ob hnub peb hnub ntawd ces txawm xya. Peb tsis yuav. Hais tias tsis muaj qhov pub lawm, kom ntes ib niag rau neb pub no xyov twb tsis tau. Ob no peb tab muaj dab tsi pub kiag, peb pub kav tsawb xwb, yug yug yug. Peb pub kav tsawb, peb pub qhov dej nkaus tsis muaj pob kws nws tias, kuv ces cia pub, twb tsis muaj qhov dej ces muab pub kom tu zog, muab ib tug rau phauj nkawd tsev cov koj mam pub xwb. Ua li mas. Daws laib os. Hais tias ib tug npua no xwb os ntshe twb ntaus los heev os, lub taub hau plaub twb hle tas os. Ntsais, ntsais, xyov ua txiv tsev ntag lauj, ua txiv neej yawg ntag lauj. Ntsais. Tus ntsais xyov ua txiv neej yawg ntag na ntsais na. Ua zoo os, ua zoo, niam ntxawm cia siab neb os, sib chob na. Nej ua kho peb siab tsawv thiab lauj. nyuj no muab khi los? Mob plab los? Tsis yog lam khi kom seej ho mob plab los? Twb hawv quav nws twb nkees ntag los yog cas? Muab txhos tshuaj rau seb yog li. Neb muab tshuaj tsis txhaus? Tus muag nyuj no zoo zoo nkauj. Pib siav lauj. Txav pem no. Hlais ceg sab tod. Tau siav los? Yog li mas, yog mas hlais sab. Kub li kub os. Tig tig lawm. Thib no na. Ne, ne, ne. Koj cov ntaub tsheb tshwj li ne. Neb tsis muaj ntaub tsheb tshwj los? Kub dhau qhov kub. Cas es hlais tso mas ntshai. Kuv muaj npawb kuv hu tsis laib. Yuav txhais ceg na no ces tau siav los? Yuav txhiab txhais ceg los? Qab tshaj mas yog tsam no. Peb ci, peb kuj ci tsis tau na. Peb ci tsis tau kom daim tawv qab nkim quav na. Muaj ib daim rau kuv noj soj puas qab tshaj plaws. Qab tshaj plaws na. Npua no mas qab tab sis mas tsis qab heev. Tsaug mas daim tawv mas qab tiag tiag li lus. Tsheb daim tawv phom. Npua no tawv tawv yom. Tsis tsw li na. Neb puas ua li no ua?